Okey, sekarang ni saya nak jelaskan sedikitlah mengenai apa yang dimaksudkan sebagai ancaman negara. Okey. Sebab bagi saya yang pertama sekali bila kita sebut tentang kepentingan negara kita adalah Islam. Dan itu memang termaktub dalam Perlembagaan Persekutuan dan itu juga merupakan sumpah negara yang mengikat seluruh rakyat Malaysia kan untuk mempertahankan Islam. Jadi dalam soal mempertahankan Islam ni sebenarnya apa yang menjadi ancaman Islam? Jadi kalau berdasarkan nota-nota saya timbulkan isu mengenai gerakan subversif Republik Malaysia. Ini sebenarnya ancaman yang paling besar kepada Islam, kepada negara ini. Sebab apa? Sebab gerakan ini bertujuan untuk menghapuskan institusi Raja-Raja Melayu. Ini ancaman terbesar. Sebab gerakan ini juga sebenarnya dia didukung oleh golongan-golongan yang berfikiran sekular, berfikiran liberal, plural, golongan-golongan Syiah, golongan-golongan yang berfaham yang radikal ekstrim macam golongan Wahabi dan juga gerakan Christian Evangelist. Inilah pihak-pihak yang mendukung gerakan subversif Republik Malaysia ataupun GSRM. Dan selain daripada itu, kenapa gerakan subversif Republik Malaysia ini ancaman besar? Sebab pihak-pihak yang saya maksudkan tadi inilah sebenarnya pihak-pihak yang cukup berselera untuk mempertahankan contohnya fiat money. Kan? Yang keduanya riba. Dan yang ketiganya hutang. Ini pihak-pihak dia. Tapi kalau pihak yang berpemikiran Islamik, mereka tidak akan menyokong fiat money. Mereka tidak akan menyokong riba. Dan mereka juga tidak akan menyokong negara berhutang. Itu pemikiran yang Islamik. Tapi pemikiran yang non-Islamik inilah yang terus nak mempertahankan fiat money, riba dan juga hutang. Dan inilah ancaman-ancaman besar kepada negara. Jadi kalau kita tak faham bahawa perkara-perkara yang saya sebutkan tadi sebagai ancaman kepada negara, jadi macam mana lagi kita nak bernegara? Kan? Sebab itu saya selalu tekankan bahawa sebagai rakyat Malaysia kita kena faham apa itu yang kita maksudkan sebagai national interest, national threat and national security. Kan? Sebab apa? Sebab ini semua kan? Ini semua kalau kita biarkan terus berlaku dan tak difahami, kan? Ini semua akan menghancurkan kedaulatan negara kita. Kan? Sebab apa? Sebab isu-isu ni sebenarnya ramai tak faham. Jangan kata rakyat biasa, kan? Bahkan orang-orang politik, kan? Yang paling parah sekali bila ramai di antara menteri-menteri yang kita ada ni tak faham pun apa itu national interest, apa itu national threat dan apa itu national security. Kan? Jadi sudah sampai masanya, sebab itu kita promosikan agenda riset Malaysia ni. Kita nak riset balik semua ni. Kita nak jelaskan kembali kepada rakyat Malaysia bagaimana caranya untuk kita bernegara secara cerdas. Itu tujuan utama kita. Okey.